exam hinma tongo Maharajano. Abono ano jahate Maharaja khoma khaithung, Tripura basibo jahate ano khoma khaithung. Sabo? Tamni tini oro norok joma wnglai? O belaino khobor kaham, chini koktwma thumnaino. Naidi thangnai koyekdin swkang ba thangnai maso je Home Minister, Bharatni Home Minister bai saklai rijak je raida chayatwi khai Tripura haste ni wngthun, Myanmar ni wngthun ba Pakistan ni wngthun, je Bharat borsho o hai khe ba Tripura o illegal migrant wngwi hai khe raida chayatwi khai hap tong phainai rokno naikolwi borokno 1 month ni bisingo hai khe talsa ni bisingo phatar haste o boni jani jani thaio phiroknani saklaijak. Obo hai kheno maso joto jagano protest cholikha. Same obo hai khe o jaga o Chakmaghat area o, o jagani lukurokno 16 jonani je mung list karikha je borokno, kaisa borokno sondiho hai khe ba borok kaje phatar haste ni wngna borokno kaje o je chwng nukya. Ati hinwi bumung list sokpaima bai, Teliamura SDPO ni thani bo chini TISF ni pokho theke bo chwng borokno memorandum rikha jate immediately dakti 24 ghonta ni bisingo borokno naiwi soi soi borok bo jagani phaiwi o jaga tongphai nainani bagwi chwng borokno memorandum rikha SDPO sahib ni thani. Aboni pore thangnai miya phuru bo, YTF rok bo rikha. Obo hai kheno je o jaga illegal migrant hinwi je sini bui bai hinjagwi tongmano soi soi da hinwi borok bo phaiwi naiphika je, prosason rok bo phaiwi naimano twinai khoroksa, Muslim dophani borok bo je abono bwkha chajakya wngwi bubagrano kutukha hai se. Bubagrano hinkha je nwng angno hima hai khe bubagrano teibo bo hinkha je o nok ganani jabra chaphaidi bubagra bo suru chwngno simi choba hino kwbangma bai khe hamya kok samano twi. Tini o Chakmaghat area ni joto bubagrano hamjaknai, joto chini Tiprasa rok pal baksa khe bono rom phaikha. Kok swngpili laikha, kok samani bisingtwi bo niji hamya samani kok bo o jaga mane gosi naka, i ang kisa hamya sajak tongkha bubagrano, ano naka di hinwi bo sama bai tini o Chakmaghat area o tungphlawi thangkha ta, obo hai. Tabuk emne o je raida chayatwi tongnai rok je 16 jona hwnmani khoroksa swk mada manjakha, kwkhwna prosason romkha. Obo taksuk jora tei ano o jabo khobor phaiyako, jehetu SDPO bo ano kok ri rohorkha, naiwi manjakhe ang nono immediately list rohornai hinwi sao, ekdin lai thangkha ani thani khobor sokphaiyako, ang tinini bisingno ang SDPO bai kwrwngnai, kwrwngwi bo tamo mada mankha maya bo bai kok samani pore abo chwng sawi malainai, tobo taksuk jora tei khe ani thani bo list sokphaiyako aboni. Obo. Ani bumung Rosik Miya. Jaga da, ei jaga kun jaga? Mo chini Bidhan Sabha khe Krishnapur Bidhan Sabha, chini village khai Uttor Gokulnagar ADC village. Kisudin age ang nukmani, ang to ADC area ni bosobas khaio, ang ADC area tongo. Hingkai Maharaja nukmani bwskango live khaimani, plus chini borok 17 jona bumung thanao kwlaijak, Bangladeshi hinwi. Borokse bongni joto documents tongo. Erpore pasapasi original jara Bangladeshi ni tongphainai, borok masa phano romjakya. Onsa bo bumung tongo, Tiprasa bo baireni tongo, mane onsa bo baireni tongo, o Chakma takma onek kisu tongo je nukmani chwng, je police rommani koyek jonano. Hingkai sudu ani kok khai oro chini minority simi de bumung kwlai, teibo kwlaina nango. Hingkai ba Maharaja bo ektorfa nainai hinwi ang kisa hinma tongo Maharajano. Abono ano jahate Maharaja khoma khaithung, Tripura basibo jahate ano khoma khaithung.